Güneş doğmadan derin ve duru gök üzerimde ey ışığın uçurumu sana baktığımda tanrısal isteklerle titrerim yüksekliğine kendimi bırakmak benim derinliğimdir anlığında kendimi izlemek işte benim masumiyetim bu tanrıyı güzellik donatır sen de yıldızları saklarsın konuşmaz söz söylemezsin bana bilgeliğimi söylersin Lal ağzın kükreyen denizin üzerine benim için bugün. Açıklar sevgin, sadeliği gönlüme. Bütün güzelliğinle üzerime gelişin çok güzeldi. Benimle söze gerek duymadan konuştun. Açık bilgeliğinle. Nasıl sezmeyebilirdim gönlünün yalınlığını. Üzerime güneşten önce vardın en yalnıza. Daha en başından seninle gönüldeşiz. Güneşe, acıya, korkunç olana ve yere ortağız. Konuşamasak da birbirimiz hakkında pek çok şey biliriz. Sessiz dururuz. Bilgimizi gülümsetiriz birbirimize. Sen ışığı değil misin ateşimin? Kavrayışımın eşi olan gönül sende değil mi? Beraber öğrendik her şeyi. Öğrendik birbirimizden ileriye yükselmeyi kendimize, bulutlanmadan gülümsemeyi. Bulutlanmadan gülümsemeyi en aşağılara parıltılı gözlerle binlerce kulaç uzaklardan suç akarken yağmur gibi altımızdan tek başıma dolaşırdım. Gönlüm ne arardı geceleri yanlış yollarda. Dağlara tırmanırdım. Sen değilsen kimdi dağ başında aradığım? Gezmelerim, dağlara tırmanışlarım gereksinmeydi çıkmazdakinin çıkarıydı. Kanatlanmak isterdi olanca iradem sadece. Sana uçmak isterdi. Geçen bulutlar kadar, seni bozan şeyler kadar kin tuttuğum ne vardı? Kendi kinime bile kin tuttuğum olurdu, bozduğu için seni. İğrenirim geçen bulutlardan, sinsi yaban kedilerinden. Onlar bizden, ikimizin olanı alırlar. O kocaman, o sonsuz evetle amin demeyi aracılardan ve karmacılardan iğreniriz. Geçen bulutlardan, yarım yamalak kişilerden, ne içtenlikle kutsamayı öğrenmiş ne de içtenlikle kargışlamayı. Kapalı göğün altında, kapalı bir fıçın içinde otururum. Göksüz bir uçurumda otururum daha iyi. Bozulduğunu görmektense, ey duru gök! Çentikli tellerle, şimşekten altın tellerle tutturmayı özlediğim sık sık oldu.'' o koca karınların üzerinde gümbürtüyle davullar çalayım diye kızgın bir davulcu. Evetle aminini çaldılar diye benden. Ey üstümdeki gök, ey duru gök, ışık uçurumu. Benim evetimle aminimi çaldılar diye senden. Bunca gürültüler, gök gürlemeleri bundan. Fırtına sağanakları bu kuşkulu kedi dinlenmesinden iyidir benim için.'' kişiler arasında yavaş basanlara, yarım yamalaklara kin tutarım en çok. Kuşkulanan, duraksayan, geçen bulutlara. Kim ki kutsanamazsa kargış etmeyi öğrenecektir. Göğün duruluğundan gelir bu duru öğreti bana. Bu yıldız, karanlık gecelerde bile durur göğümde. Ben kutsayanım. Beni sardıkça evet diyen benim ey gök. Işık uçurumu ey. İletirim bütün uçurumlara kutsal evetimi. Ben evet diyen ve kutsayan olmuşum. Ellerimi kurtarmak için çok uğraştım. Hayli uğraştım kutsamak için. Lakin benim kutsamam şu. Her şeyin göğü gibi durmak, değirmi damı, göksel çanı, sonrasız güvenliği gibi. Böyle kutsanır kutsayan. Her şey sonsuzluk pınarında adlandırılır. İyi ile kötünün ötesinde. Gölgeleridir iyi ile kötünün kendisi. Ara gölgeler, nemli kederler ve geçen bulutlardır. İşte bu kutsamadır. Buna sövgü değil. Nice derim ben. Tesadüfün göğü durur üzerinde her şeyin. Masumiyet göğü, tehlike göğü, aldırışsızlık göğü. Tesadüf asaleti yeryüzünün en eski. Geri verdim her şeyi onu. Kurtardım her şeyi amaç tutsaklığından. Bu özgürlüğü, bu gök sevincini, göksel bir çan gibi koydum üzerine her şeyin nicedir, nesnelere buyruk yürüten, nesnelerle isteyen sonsuz bir istem olamaz dedim. Koydum o istemin yerine kayıtsızlığı, bu deliliği, ben ki nicedir. Her şeyde aranmayacak tek şey vardır. Mantık dedim. Birazcık akıl, yıldızdan yıldıza serpilen bilgeliğin tohumu anlaşılan, karışmış bu maya her şeye, delilik yoluna karışmış her şeye birazcık bilgelik birazcık bilgelik olabilir. Lakin şu kutlu güvenliği buldum her şeyde. Tesadüfün ayaklarıyla tepemeyi seçiyorlar. Ey üstümdeki duru yüce gök, sonrası olmayan uz senin hediyendir bence. Örümceğin akıl ağının olmaması. Kanımca tanrısal tesadüflerin hora teptiği yer olman, tanrılar masası olman, tanrısal zarlarla oyuncular için. Sinirlendin mi? Söylememem gereken bir şey mi söyledim? Seni kutsayım derken incittim mi? Seni böyle kızartıp sinirlendiren baş başa olmamızın utancı mı? Gideyim mi? Susayım mı? Ne dersin? Gündüz yaklaşıyor diye dünya derindir. Gündüzün düşündüğünden daha derin. Gündüzün önünde her şey sözle ifade edilemez. Lakin gündüz yaklaşıyor. Ayrılmalıyız artık. Ey üzerimdeki utangaç, ey ışıyan, sen ey gün doğumu öncesi mutluluğum benim. Yaklaşıyor gündüz ayrılmalıyız. Ve böyle buyurdu Zerdüşt. Küçültücü Erdem üzerine. Zerdüşt karaya ayak bastığında kendi mağarasına kendi dağına gitmedi. Birçok yol açtı, sorular sordu, bir şeyler öğrendi. Ve sonunda kendisi üzerine alayla şunları söyledi. Nice kıvrımlanışlardan sonra yine kendi kaynağına akan ırmağa bak. Kendisi yokken ne olmuştu insanlara?'' anlamak istiyordu. İnsanlar büyümüşler miydi, küçülmüşler miydi? Yeni bir sıra ev görünce şaşırıp, bu evler de ne? Anladığım o ki, ulu canlardan biri kurtarmış bunları. İşe yaramaz çocuğun biri, bunları kendi oyuncak kutusundan çıkarmış olmasın. Başka bir çocuk koysa bunları yine kutusuna. İşe yaramaz çocuğun biri, bunları kendi oyuncak kutusundan çıkarmış olmasın. Başka bir çocuk koysa bunları kutusuna. Şu oturma odaları, yatak odaları, hiç erkekler buralara girip çıkabilir mi? Bunlar ipekli kuklalar için yapılmış gibiler veya gizlice otlanıp başkalarına da koklatanlar için. Zerdüşt bir an duraksadı ve düşündü. Kederle her şey küçülmüş dedi. Baktığım her yerde alçak kapılar görüyorum. Ancak benim gibiler bu kapılardan geçebilir. Lakin onlar da eğilmek zorundadır. Ne zaman yurduma yeniden döneceğim? Artık eğilmek zorunda kalmayacağım. Küçükler önünde eğilmek zorunda kalmayacağım. Zerdüşt iç geçirip derin bir üzüntüyle uzaklara baktı. Ama aynı gün küçültücü Erdem üzerine konuştu. Halkın arasında dolaşıyor, onları dikkatlice izliyorum. Onlar benim erdemlerime imrenmemi bağışlamıyorlar. Isırıyorlar beni. Küçük insanlara küçük erdemler gerek dediğim için. Küçük insanların gerekli olduğunu anlamak bana zor geldiği için burada tıpkı yabancı bir çöplükte tavukların bile gagaladığı horoz gibiyim bu yüzden tavuklara kızmıyorum küçük sıkıntıların hepsine olduğu gibi onlara da incelikli davranıyorum küçüklere diken göstermek kirpilere yakışan bilgelikmiş gibi geliyor bana ateş başına oturduklarında akşamları sürekli benden söz ederler lakin hiçbiri beni düşünmez sessizlikle ilgili öğrendiğim şu benimle ilgili gürültüleri düşüncelerimin örtüsü oluyor. Çığlık çığlığa bağırıyorlar. Ne ister bizden karanlık bulut. Aman dikkatli olalım da taş yağdırmasın üstümüze. Geçenlerde bir kadın yanıma gelmek isteyen çocuğunu hızla geri çekti. Çocukları uzak tutun dedi. Bağıra bağıra böyle gözler kavurur çocukları. Ben konuşmaya başladığımda öksürüyorlar. Bu şekilde sert esintilere direnebileceklerini sanıyorlar. Oysa onlar mutsuzluğumun kükremesinden nasıl da habersizler. Zerdüş'te ayıracak vaktimiz yok. Bu şekilde karşı geliyorlar. Lakin ne çıkar Zerdüş'te zaman ayıramayan zamanında? Onlar beni överek göklere çıkarsa bile onların övgüleriyle nasıl avunurum? Onların övgüsü dikenli bir kemerdir bana. Çözerken tırmalar. Onların içinde şunu da öğrendim. Öven geri verircesine davranıyor. Ama aslında kendisine daha çok verilmesini istiyor. Ayağıma sorun onların övgüleriyle ayartmalarının hoşuma gidip gitmediğini. Bu ölçü, bu tiktak ile ne oynar ne de rahat durur. Beni övmek, ayartmak istiyorlar. Küçük mutluluğun taklarıyla kandırmak istiyorlar ayağımı. Gözümü dört açıp halkın arasında dolaşıyorum. Küçülmüşler, giderek de küçülüyorlar. İşte bu onların mutluluk ve erdem öğretisinden kaynaklanıyor. Onlar diğer unsurlarda olduğu gibi erdemde de kibirsizdirler. Hep rahatlık istemelerinden. Rahatlıkla sadece kibirsiz erdem uzlaşır. Onlar bile adımlamayı, ileri doğru adımlamayı öğreniyorlar. Aksama adını veriyorum. Böylece acelesi olanın yolunu tıkıyorlar. Pek çoğu da hem öne doğru yürüyorlar hem tutulmuş boyunlarıyla geriye bakıyorlar. Onların üzerlerine doğru koşmaya bayılıyorum. Yalan söylememeli ayakla göz, suçlamamalı birbirini yalanla. Fakat yalan olur küçüklerin arasında. Bazıları istiyor ama sadece istiyor. Bazıları gerçektir fakat kötü oyuncudur çoğu. Farkında olmadan oyunculuk edenler var. Bir de gönülsüzce oyunculuk edenler. Gerçek olanlara az rastlanıyor. Özellikle de gerçek oyunculara. Burada azdır erkekler. Bu nedenle kadınları erkekleşmeye çalışıyorlar. Çünkü sadece yeterince erkek olan kurtaracaktır kadındaki kadını. Onlarda karşılaştığım en kötü riyakarlıksa şu. Buyrukçular bile hizmetçilerinin erdemlerine özeniyorlar. Hizmetçiyim, hizmetçisin, hizmetçiyiz. Riyakarlığı bile yönetenler burada. Hele de ilk efendi sadece hizmetçisi ise ne yazık. Riyakarlığına bile yöneldi gözlerimin merakı. Sağlam seçtim onların o sineksi mutluluğunu, bütün ve güneşli pencere camlarındaki vızıltılarını. Ben öyle çok iyilik, öyle çok zayıflık görüyorum ki, onca doğruluk, acıma, onca zayıflık. Onlar tıpkı kum zerreleri gibi. Kum zerreleri birbirlerine karşı nasıl yuvarlak, doğru ve iyi olurlarsa, onlar da öyle yuvarlak, doğru, iyi olurlar birbirlerine. Ufacık bir mutluluğu Kibirsizce kucaklamak bunun adını yerinme koymuşlar. Küçük bir mutluluğun yolunu gözlerler. Onların aslında en çok istediği kendilerine kimsenin zarar vermemesi. Bu yüzden herkesi hoş tutmak isterler, herkesin gözüne girmek. Lakin bunun adına erdem deseler de korkaklıktır bu. Bir kez katı sözler edecek olsalar seslerinin kısıklığını duyarım. Kısılır sesleri bütün esintilerle Cindirler açık göz parmakları vardır erdemlerinin fakat yumruksuzlardır. Bilmez yumruklarını parmaklarının ardına gizlenmeyi. Onların gözünde erdem kibirsiz kılandır, boyun eğdirendir. Bu düşünceyle kurdu köpeğe, insanı ise en iyi evcil hayvana çevirdiler. İskemlemiz tam ortada der. Keyfi yerinde domuzlardan ne kadar uzaksak, can vermiş savaşçıdan da o kadar uzağız. Fakat bunun adını ölçüllük koysalar da bu adiliktir. Halka bakıyor, onların arasında dolaşıyor, birçok şey düşünüyorum. Bunlar ne almayı ne de gizlemeyi biliyorlar. Kösnülerine ayıplanma, sövmeye niye gelmedim diye şaşmıyorlar. Doğru, yan kesicilere karşı uyanık olmaya çağırmaya da gelmedim. Şaşıyorlar, cinliklerini bileyip keskinleştirmeye can atmıyorum diye.'' Sesleri taş kalemler gibi, gıcırtılı işlerinin sayısı azmış gibi. Bağırsam, kargışlayın içinizdeki bütün tabansız şeytanları, o hıçkırmak, el pençe durmak ve tapınmak isteyen iblislere. Bunun üzerine şöyle bağırıyorlar. Ateist zer düştü. En başta vermeyi belletenler bağırıyorlar böyle. Bense bayılıyorum onların kulaklarına bağırmaya. Haklısınız, ateist zer düştüm ben. Yok mu? O vermeyi öğretenler. Nerede küçük, hastalıklı, uyuz bir şey varsa yaraşırlar oraya bit gibi. Onları ezmekten alıkoyan iğrendiğim olur sadece. Alın öyleyse. Benden onların kulaklarına uygun bir söylev. Ateist zerdüştüm ben. Şunu derim. Benden daha tanrısızı var mı? Varsa öğretisi haz versin bana. Ateist zerdüştüm ben. Nereden bulayım dengimi? Kendi irademi kendine veren ve her soy vermeye yüz çeviren herkesdir benim dengim. Evet, nice rastlantılar çıkmışlardır karşıma Hakanca. Lakin irade onlardan daha kan. Buyurmuştur onlara. Sonra dize gelmişlerdir yalvararak barınak ve sevgi istemişlerdir benden. Yalvar yakar, okşayan sözler söylemişlerdir. Dinle zerdüşt, Sadece dostun gelmesi gibi dosta. Niye konuşurum ki onlarla? Yokken bendeki kulak kimsede. Hiç değilse bütün esintilere haykırayım ben de. Ey küçük kişiler zaman geçtikçe küçülüyorsunuz. En keyif tutkunları ufalıyorsunuz. Henüz yok oluşunuz tamamlanmadı. Var olan nice küçük erdemleriniz yüzünden, küçük nice boşlamalarınız yüzünden, küçük yerinmeleriniz yüzünden. Toprağınız esirger ve çok verir toprağınız. Lakin ağacın gelişmesi için sert kayaların çevresine katı kökler salması gerekir. Boşladığınız her işte insanın geleceğinin dokusuna örülür, hiçleriniz bile. Geleceğin kanıyla beslenen bir örümcek. Erdemi küçük olanlar sizler alırken çalar gibisiniz. Bıçkınlar arasında bile onur der ki, soyamadığım yerde çalacaksın sadece. Verilir, verme öğretişidir bu da. Ey zevk düşkünleri, alınır elinizden, giderek de alınacaktır elinizden. Ah bıraksınız bütün yarım iradeleri, edimde olduğu gibi tembellikte de eksilsizce kararlı olsanız. Fikrimi anlasanız istediğinizi yapın, fakat önce iste isteyebilenlerden olun. Sevin komşunuzu kendiniz gibi, fakat önce kendini sevenler olun. Derin bir sevgiyle seven, derin bir anlayışla buyurur ateist Zerdüşt. Bu bendeki kulak hiç kimse de yokken niçin konuşurum? Henüz vaktimin gelmesine saat var. Halkın arasında kendimin müjdecisiyim. Karanlık sokaklarda kendi horozumun sesi. Lakin onların vakti geliyor benimki de. Utuluyorlar her saat, fakirleştiriliyorlar, kısırlaşıp otlar, zavallı otlar, zavallı toprak, Önümde kurumuş otlar gibi duracaklar, bozkır gibi duracaklar yakında, Bırak, bıkacaklar kendilerinden. Ateşe duydukları hasret, geçecek suya duydukları hasreti. Ey kutlu şimşek saati, gün ortası öncesinin sen. Yürüyen ateşlere, alev dilli elçilere çevireceğim onları bir gün. Alevli dilleriyle haber verecekler bir gün. Geliyor, yaklaşıyor o büyük gün ortası. Ve böyle buyurdu zer düştü. Zeytin Dağı'nda. Yiğit konuğum kış benimle evde oturuyor. Onun o dastane el sıkışıyla mosmor olmuş ellerim. Ben bu yiğit konuğa büyük bir saygı duyarım. Lakin onu bir başına bırakmayı da severim. İsterim ondan kaçmayı. Kişi iyi kaçarsa kurtarabilir yakasını ondan. Sımsıcak ayaklarla, sımsıcak fikirlerle koşarım esintinin huzurlu olduğu yere. Güneşli kuytusuna, zeytin dağının. O katı konuğuma gülerim. Evdeki sinekleri uzaklaştırdığı, ufak tefek nice gürültüyü bitirdiği için severim. Bir tek sivrisineğin bile vızıltısına izin vermez. İkisine hiç. Isızlaştırır sokakları bile. Alır bir korku ay ışığımı gecelerde. Zorlu bir konuktur o. Fakat saygı duyarım. O çıt kırıldım. Koca göbekli ateş putuna tapınmam. Yaradılışım puta tapınmayı istemez.'' Diş tıkırdatmak iyidir, puta tapınmaktan. En çok da bütün o kızışmış, buğulu ateş putlarına kin tutarım ben. Kışın daha çok severim sevdiğim'i yazdan. Kış evime konuk olalı daha iyi, daha yürekten eğleniyorum düşmanlarımla. Yatağıma daha işten yanaşırlar. Gizemli mutluluğum güler, kayıtsızlaşır. Güler, aldatıcı düşümde. Yanaşmak mı, ben mi? Hiç sinmedim ki ömrümde güçlünün karşısında. Sevgiden söylemişimdir, yalan da söyledimse. Sevinçliyim bu yüzden kış yatağımda. Yumuşak döşek, kaba döşekten daha iyi ısıtır. Kıskanırım yoksulluğumu da ondan. Fakat en çok kışım bağlanır bana. Hınzırlıkla başlarım her yeni güne. Soğuk sular dökünerek eğlenirim kışla. İçerler o sert arkadaşım buna. Mum ışığıyla onu gıdıklamaya da bayılırım. Göğü gri alacak karanlıktan yükselsin diye sonunda. Sabahları tutar en çok hınzırlığım. Kovanın kuyuda takırdadığı, atların boz sokaklarda sıcak sıcak kişnediği o er zamanlarda. Yüreğim ağzımda beklerim ışıltılı göğü. Sonunda önümde yükselmesini, kar sakallı loş göğünün, o kırçıl, ağarmış, başlı koca kişinin, o sessiz kış göğünün, gizleyen kendi güneşini bu sık sık. Ben uzun pırıltılı sessizliği ondan mı öğrendim? Yoksa o mu benden öğrendi? Kendiliğimizden mi bulduk ikimizde? İyi şeylerin temeli bin katlıdır. Oysa şakacı şeyler sadece sevinçten sıçrarlar varlığa. Bunu nasıl olur da? Bunu yalnızca bir kez yaparlar. Uzun sessizlik iyi. Şakacıdır da. Kış göğü gibi berrak. Değirmi gözlü yüzünden bakmak. Kış göğü gibi. Kendi güneşini, güneş iradesini saklamak. Evet, bu kış şakasını, sanatını iyi öğrenmiştim. Sessizliğimin kendini sessizlikle ele vermemeyi öğrenmesi, en seçkin hınzırlığım, en seçkin sanatımdır benim. Sözlerle, zarlarla takırdayarak kanadımın o ağır başlı bekleyenleri, o ağır başlı gözetleyişlerden kurtulacaktır bütün irademle amacım. İnmesin diye kimse derinliğime, son irademe, yalnızca bunun için, Buldum uzun berrak sessizliği. Nice kurnazla gördüm. Görmesin diye kimse içlerini, diplerini görmesin diye örtüyor yüzlerini, bulandırarak sularını. Fakat daha kurnaz kuşkularla, fındık kıranlar da bunlara çatır diyorlardı. Bunlarla paylaşıyorlardı en saklı sırlarını. Duru, temiz, şeffaf kişilere gelince en bilge sessizlerdir fikrimce.'' o kadar derindir ki dipleri en bulanmamış su bile ele vermez. Ey kara sakallı, sessiz kış göğü, değirmi gözlü akbaş üzerimdeki, gönlümün, gönül şakalarımın köklü simgesi. Altın yutmuşcasına kendimi saklamam gerekmez mi? Açmasınlar gönlümü diye. Etrafımdaki bütün bu kıskanç, bu zararlılar, uzun bacaklarımı ayırmasınlar diye tahta ayaklık taşımam gerekmez mi yanımda? benim neşeme, mutluluğuma bu tükenmiş, zevk düşkünü, tükenmiş, sararmış, kederli canlar nasıl da dayanır. İşte bu yüzden doruklarımızın buzunun bir kısmını gösteririm sadece. Gümüş kemerler kuşanmasını dayımın değil. Onlar sadece benim kış tipilerimin sesini duyarlar. Özlemli, ağır, ılık güney esintileri gibi. Ilıman denizcileri de açtığımı değil. Başımdan geçen kazalara, tesadüflere de hayıflanırlar. Lakin derim ki, bırakın gelsin bana tesadüf, o bir çocuk kadar günahsızdır. Etrafım kazalar, kış sıkıntıları, kürklü şapkalar ve karlı göklerin örtüleriyle sarmasam, nasıl katlanırım onların mutluluğuna? Onların acımasını acımasam, acımasam o kıskanç, o zararlı kişilerin acımasına. Çekmesem onların önünde içimi, soğuktan dişlerimi takırdatmasam, onların acımasına sabırla bırakmasam kendimi. Bilgece kayıtsızlığı iyidir bu. Kışlarını buz örpermelerini saklamaz. Saklamaz soğuktan şişen yanlarını da. Hastaların kaçışıdır. Bazlarına göre yalnızlık. Hastalardan kaçıştır bazılarına göre de. Etrafındaki bu zavallı bütün bu şaşı bıçkınlar kış ayazından dişlerimin takırdadığını, göğüs geçirdiğimi duysunlar. Böylesi göğüs geçirmelerle, diş takırdatmalarla uzaklaşırım onların ısınmış odalarından. Onlar isterse soğuktan şişen yanlamalarıma yazıklasınlar, göğüs geçirsinler. Bilgi buzundan donup ölecek daha diyerek ağlaşırlar. Oradan oraya koşarım sıcak ayaklarımla zeytin dağımda. Şarkı söylerim dağımın güneşli kuytusunda. Eğlenerek her türlü yazıklanmayla ve böyle şarkı söylerdi Zerdüşt. Geçip gitme üzerine Birçok ulustan, birçok ülkelerden geçip giderken Zerdüşt ağır ağır adımlarla, dolanbaşlı yollarla dönüyordu dağlarına. Bu arada farkına varamadan büyük şehrin kapısına doğuradı. Ama burada ağzı köpüklenmiş bir deli uzatıp ellerini koştu ona doğru yoluna çıktı. Halkın, Zerdüşt'ün maymunu dediği deliydi bu. Çünkü Zerdüşt bu deliden dili ifade etme dilin akışı üzerine çok şey öğrenmişti üstelik onun bilgelik hazinesinden ödünç almayı da seviyordu zerdüşte de şöyle dedi deli ey zerdüşt burası büyük bir şehir burada hiçbir şeyi bulamadığın gibi kendini de yitirirsin niçin bu bataklıktan geçmek istiyorsun ayaklarına yazık tükür şehrin kapılarına dön geri yalnızların düşüncelerinin cehennemidir burası diriliğiyle kaynatılır burada düşünceler pişirilir, ufalanarak. Büyük duygular çürür burada, kuru duygucuklar takırdar burada sadece. Ruhun kesim evleriyle fırınlarının kokusunu almaya başlamadın mı daha? Boğazlanmış ruhun buğularıyla tütmüyor mu şehir? Görmüyor musun canların pörsümüş, kirli pılı pırtılar gibi asıldıklarını? Gazete yapıyorlar bunlardan. Burada söz oyununa çevrildiğini duymuyor musun ruhun? Sözün yollarını kesiyor ruh. Kova, kovalarlar birbirlerini de bilmezler nereye, öfkelendirirler birbirlerini de bilmezler, niye tenekelerini tıngırdatırlar, altınlarımı şıngırdatırlar, üşürler de ısınmak isterler damıtılmış sularla, ısınırlar da donmuş ruhlarla ısınmak isterler, hasta düşmüştür hepsi, hal koyu yüzünden acılar vardır. Bütün tutkular yurt edinmiş burayı, düşkünlükler ama erdemliler de vardır.'' işe yarar, bolca erdem vardır. İnce parmaklı oturup beklese, katılaşan kaba etli, göğe takılan yıldızcıklar ve yastıktı. Kalçasız kızlarla kutsanmış bolca erdem. Bolca dindarlık da vardır burada. Ordular Tanrı'nın önünde, bolca tükürük yalama, sufuca yaltaklanma. En yukarıdakilerden damlar, yıldızla esirgeyen tükürük. Çünkü gökleri özler, yıldızsız her göğ. Ayın saraylı takımı, bu saraylı takımının da parazitleri vardır. İşe yarar bütün dilenci erdemleri, saraylı olan her şeye tapar. Hizmetçiyim, hizmetçisin, hizmetçiyiz. İşe yarar her erdem böyle tapınır beye. Hak ettiği yıldız, kuru göğsüne takılsın diye. Oysa döner durur ay. Yersel olan her şeyin etrafında. Bey bile böyle döner, yersel olanın etrafında. Tüccarın altınıdır bu. Ordular tanrısı altın kasa tanrı değildir. Bey düşünür, tacir çalar. Ey Zerdüşt, aydın ve güçlü ne varsa sende, onların hakkı için tükür bu tacirler şehrine dön geri. Kirli ılık köpüklü akar kan burada damarlardan. Bu büyük sefire ayak takımının hep birlikte köpürdüğü bu büyük çöplüğe tükür tıkız canlar, kuru göğüsler, keskin gözler ve yapışkan parmaklar şehrinin yüzüne tükürür. Tükür, arsızlar, yüzsüzler, yazıyla, sözle maval okuyanlar, kudurmuş tutkular şehrine. Çürük, kuşkulu, solgun, hileli şeylerin beraberce koktuğu yere, tükür büyük şehre, tükür geri dön. Ama Zerdüşt burada ağzı köpüklenen delinin sözünü kesip ağzını kapadı. Kes artık diye bağırdı Zerdüşt. Ne zamandır iğreniyorum sözlerinden ve hallerinden. Bataklıkta bunca zaman yaşadın da kurbağa ya da ödlü bağ olup çıktın sonunda. Kirli, köpüklü bataklık kanı değil mi? Damarlarında gezmen, böyle kurbağa gibi vıraklamayı, sövüp saymayı öğrendiğine göre. Ormana niye çekilmedin? Niye toprağı sürmedin? Yeşil adalarla dolu diye deniz değil mi? Hor göreni hor görüyorum.'' Beni uyarıyorsun lakin kendini niye uyarmadın? Benim hor görüm ve uyaran kuşum sadece sevgiden havalanacak, bataklıktan değil. Benim maymunum diyorlar sana. Ey ağzı köpüklü deli, ben sana homurdanan domuzum derim. Homurtunla bozuyorsun deliliğine övgümü. Neydi seni ilk homurdatan? Seni kimsenin yeterince okşamaması kuruldum bu pisliğe bolca homurdanmanın önünü açsın diye intikam almana yol açsın diye bolca bütün köpürmen intikam almandır ey kibirli deli çok iyi anlıyorum seni ama senin deli sözlerin haklıyken bile zarar verir bana zerdüştün sözleri yüz kez de doğrulansa benim sözlerime sürekli haksızlık edersin sen ve böyle buyurdu zerdüşt büyük şehre baktı sonra uzunca sustu nihayet şöyle buyurdu sadece deliden değil bu büyük şehirden de tiksiniyorum ne onda ne bunda bozulacak bir şey var yazık bu büyük şehre keşke onu yok edecek ateş sütununu hemen görsem çünkü böylesi ateş sütunları görülmeli büyük gün ortasından önce ama bunun kendi yazgısı vardır öğdüm şu olsun sana sadece ayrılırken ey deli bir yerde artık sevemiyor musun oradan çek git. Ve böyle buyurdu Zerdüşt, delinin büyük şehrin önünden geçip gitti. Dönmeler üzerine. Daha geçenlerde şu otlukta yemyeşil ve rengarenk duran her şey sararmış çoktan. Buralardan ne kadar çok umut balı taşımıştım kovanlarıma. Bu gece yürekler ki onlar yaşanmışlar bile yaşlanmış da değil, yalnızca yorulmuş, bayağılaşıp zek düşkünü olmuşlar. Biz yine sofu olduk diyorlar. Daha geçenlerde sabah sabah korkusuz ayaklarla koşarken gördüm onları. Ama bilgi ayakları yorulmuş şimdi. İftira ediyorlar sabah korkusuzluklarına da. Bir vakitler onların bacaklarını hora tepenler gibi kullanırdı. Bilgeliğimin gülüşü onlara göz kırptı ve onlar sonra düşündüler. Şimdi onları iki büklüm haça doğru sürünürken görüyorum.'' Bir vakitler sinekler tıpkı genç ozanlar gibi çırpınırlardı özgürlüğün ışığın etrafında. Biraz boylandılar ve üşüdüler. Artık sırsaklar, mırıldanır, miskinler haline geldiler. Balina gibi yuttu beni yalnızlık deyip umutsuzluğa düşmüş olmasın yürekleri. Kulakları nice zaman ve özlercesine benim boru ve çığırtkan seslerimi yok yere dinlemiş olmasınlar. Ah çok azdır yüreklerinin yılmazlığıyla şakacılığı uzun ömürlü olanlar sürekli. Onların ruhları bile sabırlı olur. Diğerleri ise korkaktır. Öbürleri. Onlar her zaman çoğunluktur. O rastgele, gereksiz, fazlalar. Hepsi korkaktır onların. Benim soyumdan gelenler benim yaşadıklarımı yaşar. Onların yoldaşları cesetlerle soytarılardır.'' Onların diğer yoldaşları ise ona inandıklarını söylerler kendileri için. Canlı bir sürü, bolca sevgi, bolca delilik, toyca ve bolca tapınış. İnsanlar arasında benim soyumdan olan gönül bağlamamalı inananlara, değişken, korkak, insan doğasını bilen aldanmamalı bu baharlara, bu rengarenk çimenlere. Başka türlü davranabilselerdi, başka türlü isterlerdi. Tamamlanmamışlar bozarlar her bütünü. Yapraklar sararmış. Buna neden ağlamalı? Ey zerdüşt, bırak düşsünler, dökülsünler. Sen üzülme. Hışırtılı esintiler gibi olsan iyidir onlar arasında. Sen o yaprakların arasında en eski ve solgun olan ne varsa erkenden uzaklaşsın senden.''